Cén cuiú tú? Go díl ar fad in is Piaras gur míle tá an Green tennis san míle an goráte go. Cén choláiste a drasna tú Sa brestal mé ar choláiste fóra gan smáil cúta limní. An mudra hácha agus sa fórcha atá. Tá de fórháin a gom I eisinagus anam dé agus tá sin níos ógan an bhíse agus tá drochthar amháin a gom a bhain sin bríon is anam dó. Céirí de caithhaintre atá. Mar is all this, is even long course in sport a gachsáis ach ní bríon féin in mount golf agus pí of pelegéile comá. Cén dá is fearla. Cén dá is fearla. Smalum an dá gorum tá an ceap, smalum dá gorum. Nach níl am ró fusaí fishing. Cén bhí is ansa. Cén? Cén bhí is ansa. Smalum bí ón idag súla spaghetti bolognese or an éidir mar sin. Céirí de sport a haíon. Mar dormés in riam golf agus an modas cog mé rá fearlam in mount. An ar bhéin ábhar scoile nárthain leis nervhí tú Ceis má arís. Ní cailm in isis. Ní mé rómha ar chósaí ealaín ach smalum é. Ní cailm, smalum gachar. Cén cile an peo a haíon. Ní malum an ábhar ceol sin go fragrance. Ní malum ceol. Céir é de viral tweet ú fáil. Cad é? Céir é de viral tweet ú fáil. Horrible. Tá I mo chónaí an aice le uvalí sa mala. So is as ro scréad om I Dibredáin. Is as uvalí ma ahar, so is malum uvalí ni réon grant an offi uvalí cad mé rá. An bhfuil pata ar Pata, tá madra amháin a gcuin, as go hád Davis anam dó agus bhí pata gcuin ach as sí tuéis bós áil, so as sí ben. Cén chunde is fear. Cad a ceapta tusa? Tibredáin, tá an ceapta. Tibredáin a bhú. Is freistal tú ar breistal. Sin ceis má chomá. Ní rasta mise ar ghail scoil. D'oibrigh mé an ghail scoil cúpla bouta ach níor rasta mé an ceann. Críochnathe? Go mágad? Gur míle Piaras agallaimh.